Ковид 19 аҟны ишьақәырӷәӷәо аамҭала русура аҟынтәи рхы иақәиҭыртәуеит. Уи аан дара аусура шрылымшо азы абӷьыц аадыртуеит. Ауаҩы аҽкеилаҽны дахьынӡаҟоу алоуп аҳақьымцәа ишышьақәдыргылоу иара 14 ма 21 мшы хыԥхьакра шаҟа дыҟазар ахәҭоу. Омикрон аштамм акәзар уи 14 мш, дельта аштамм акәзар уи 21 мш, аха убри дельта оума, омикрон оума, уи ҳара ҳхала ачымазаҩ дзеиԥшрахо, рчымазара шымҩаԥысуа еилаҳкаауеит. Убри ала ачымазара анихигалак, акарантин аамҭа аниаслак, ираҳҭоит АПЦР направление, инеины иаарҭоит. Убри аамышьҭахь ираҳҭоит ахәышәтәырҭа ӷәиц. Асида Агырԥҳа 163-ҩык аҩны зҽызхәышәтәуа ачымазаҩцәа ҭелла дрымадоуп, лара иазгәалҭоит урҭ зегьы еиԥшны ачымазара шырхырымго, жәаҳәарада досу азнеишьа ҷыда шырҭаху. Уажәтәи ачымазаҩцәа реиҳараҩык ирыхьуа омикрон ауп, аха убыржәы амчыбжь ииасыз аламҭалаз иҳаман, ишьҭыҵуа иалагеит дельта штамм. Ачымазаҩцәа зныкала иубаратәы иҟоуп рчымазара зырхырго, иаҳа ахылаԥшра ҷыда раҳҭоит. Есыҽны ҳаимадоит, ҩынтә-хынтә мшкала ҳарзасуеит, ргәабзиара шаау еилаҳкаауеит. Нас анализқәа анроулак, компиутернатә томографиа анроулак, иҳаӡбоит уаҳа иҵегьы ирзаҳаҩу ахәышәқәа, мамзар уаҳа иаҭахӡам, убри зегьы еилкааны иаҳа ҳрыхәаԥшуеит. Аҟәатәи актәи аполиклиникаҿ акәзар, атерапевт Лариса Чкадуа иазгәалҭеит аусура шрылымшо азы абӷьыц аазыртуа ачымазаҩцәа уи аркразы дырҩегь ПЦР атест аҭатәыс ишрымам. Если омикрон и лёгкое течение, то 10 дней точно он просидит на больничном, потому что повторно мы не делаем ПЦР, к сожалению. Вот, и уже где-то на 10-й, 12-й день мы уже знаем, что вот клиника нормальная, там анализы, всё нормально, на рентгене практически ничего нет, в лёгких чисто, и мы отправляем с чистой совестью на работу. Но если, например, у больного анализы не очень хорошие, клиника, у него он температурит, у него поднимается С-реактивный белок, у него КТ, там лёгкие, то есть это двухсторонняя там пневмония, КТ1, КТ2, не дай бог, КТ3. Конечно, мы и до 20, до 21 дня лечим больных. Ацәгьеи абзиеи рҵыхәала аиҭанеиааиреи ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи мап рцәышәкла, асабрадақәа ныҟәыжәгала, шәнапқәа шәыӡәӡәала, асоциалтә дистанциа шәыбжьашәҵала, ажәакала, асанитартә нормақәа шәрықәныҟәала ҳәа ҳабжьаргоит уахгьы-ҽынгьы ззанааҭтә уалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.